«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Дороги. Юлдар. Качественные дороги. Сифатлы юлдар. Качественные дороги. Сифатлы юлдар. Башкирия может лишиться финансирования по программе «Безопасные и качественные дороги». Башҡортостан хәүефле һәм сифатлы юлдар программаһын финанслауҙан мәхрүм ителеүе мөмкин. Башкирия может лишиться финансирования по программе «Безопасные и качественные дороги». Башҡортостан хәүефле һәм сифатлы юлдар программаһын финанслауҙан мәхрүм ителеүе мөмкин. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».